Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut trainéiere mer e puer Standardfroen an e puer Standardäntwerten. Fro Nummer eent, Wéi heescht hien? Hien heescht Luc Schummer. 2, Wou wunnt hien? Hie wunnt zu Esch. 3, Wéi al ass hien? Hien huet 45 Joer. 4, Wou schafft hien? Hie schafft am Escher Spidol. Dat ass eng Positioun, Dativ. Kann een natierlech och soen, hie schafft an dem Escher Spidol. Mee de Lëtzebuerger ass net ëmmer esou ganz fläisseg an da seet e léiwer, hie schafft am Escher Spidol. Kontraktioun oder Fusioun, wéi der wëllt. 5, Wat fir e Beruff huet hien? Hien ass Nierendokter. Les reins, médecin pour les reins. 6, Wou huet hie studéiert? Hien huet a Frankräich zu Marseille studéiert. An do ass e klenge Feeler, Jérôme, schéiss op de Feeler. Hien huet a Frankräich zu Marseille studéiert. 7, Huet hien e Baart? Hien huet kee Baart. 8, Huet hien e Brëll? Hien huet e Brëll. Jo, hien huet e Brëll. 9, Huet hie laang oder kuerz Hoer? Hien huet kuerz Hoer. 10, Huet hien de Führerschäin? Führerschäin gëtt elo ouni h geschriwwen. Führer ass en däitscht Wuert, kennt der vläit nach. An de Führerschäin, dat ass de Permis. An dann hu mer den 11. Hoppela, esou. 11. Huet hien en Auto? Jo, hien huet en Auto. 12. Wat fir eng Nationalitéit huet hien? Hien ass Lëtzebuerger. Lëtzebuerger, Boys, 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 Lëtzebuerger. An d'Land ass Lëtzebuerg. An d'Sprooch ass Lëtzebuergesch. 13, Wat fir Sprooche schwätzt hien? Hie schwätzt Lëtzebuergesch, Däitsch, Franséisch an Englesch. A Franséisch, do musst der oppassen, do sinn der vill, déi soe Franséisesch, well et am Däitschen ass Französisch, mee mir soen einfach Franséisch. 14, Huet hien e Brudder? Hien huet e Brudder, oder jo, hien huet e Brudder. A 15, Huet hien eng Schwëster? Do kënnt der soen, Nee, hien huet keng Schwëster oder Neen, hien huet keng Schwëster. Déi zwou Optioune si méiglech. Sou, hutt der nach eng Fro? Nee, schonn 3 Minutten a 40 Sekonnen, da war et dat schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.